Ko tēnei te rēhi 154, Under 16 Girls W6 250 Te Takere Semi, oh, Te Takere Semi 1 of 3. In lane 1, Te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te reo Whakarewa 6-7, Ara Tuarua, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, Te Ara Hou Kai Kōpura, Lane 3, Mount Maunganui College, Mount Maunganui MMC Junior Girls, Lane 4, Horowhenua College, Horowhenua Kurahaupo Wahine, Lane 5, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae, Lane 6, Te Kōpuku High School, Te, Te Kōpuku TKH, Kōhine Sixteens, Lane 7, Te Kura Kaupapa Māori o Te Waiū o Ngāti Porou, Lane 8, Te Wharekura o Rākaumangamanga, Lane 9, Whangamata Area School, Lane 10, Waiopehu College, Lane 11, Wellington Girls High School, Lane 12, Rotorua Girls High School. Kua tū te haki mai, tēnei te reihi 154 me te haki whero. The first of our under 16 girls te takere semi. Couple waka just over the start line. Back it up, girls, back it up. Kua tū te haki kākāriki, under 16 girls, W6 250 metres, te takere semi one of three. Ko tērā kei te ara tuaono, ko Te Kōpuku High School e puta iho ana i te timatanga o te rēhi. Ka kite i te tino piki o te manawa taki i konei. Ahakoa he semis noa tēnei e kite ana e ngā kōtiro e whakapau kaha ana. Ki reira hoki te ara tuatahi te Kura Kaupapa Māori o Whakarewa i te Rangi. Ara tuarua te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou hoki. E pātata ana mātou ki te halfway way o tēnei rēhi, ko Te Ara Tuarima tera, Te Kura Māori o Ngā Tapuwae. Tōna 70 mita pea e toe ana. As we saw before, it's not over till it's over e te whānau. Ara tuarima pea, ara tuatoru rānei, ko te ara tuaono mō taku hē. Ara tuawhā rānei. Tāku nei e kite, tēnā pea ko ara tuaono tērā, katahi anō i pahu. Ui, hūkere katoa. Mihi ana ki te tokorua, ko Te Kōpuku High School, ko Horowhenua College, ara tuawhā, ara tuaono tērā e pakanga ana ki te otinga o te rēhi. Anei ngā whakaihuwaka mō te whiringa whāiti Horowhenua College. Atu i te ara tuawhā, ka nui te mihi ki a koutou kōtiro mā. Anei te tōwaitanga. Lane 2, first across the halfway mark. Te ahua nei kai parakuihi, Horowhenua. Ooh. Tata rawa atu. Lane 4 and 6. A te tino pātata o tērā whakamutunga, tērā pea kotahi noa te hoi nā, nā Te Ara Tuawhā, Horowhenua College. Heoi anō, ngā waka e rua ka whai wāhi i te whiringa toa. They get to race each other again in the finals. Lane 4 and 6. Anei ngā whakaputanga ā-wā mō te reihi 154, Horowhenua Kurahaupō Kōhine, tahi miniti, 16 hēkona ira 33, Te Kōpuku High, TKH Kōhine 16s, tahi miniti, 16 hēkona ira 45, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, Kaikōpura te ingoa o tō rātou kapa, tahi miniti, 17 hēkona ira 54.